Уӕлӕ гыццыл у, уӕлӕ цы дзӕбӕх у. Хӕрзад уыдзӕни, ӕвӕццӕгӕн. Мама! Кӕм? Мама! Ӕрӕппын нӕлгоймаг дӕн. Эй, знон райгуырдтӕ ви? Нӕ, абон. А, уӕд ай-хай, ай-хай, афтӕ дӕр вӕййы, вӕййы. Уӕдӕ, цӕй, афынӕй уал кӕ, мӕнӕ афтӕ, стӕй дын ӕй зӕгъдзынӕн дӕ мадтӕн ӕви дӕ фыд. Ахӕм гыццыл, ахӕм ӕнӕмбаргӕ годо, худинаг дӕр у хӕрынмӕ. Айрӕз уал, адынджыр уал у, уӕд фендзыстӕм. Мама, мама. Мама! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Рауай, рауай, мӕ хъӕбысмӕ, ха. Ну, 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 ту. Ну, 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 ту. Ӕххормаг мын у. Чи уасыд, чи? Ӕз уасын. Мӕнӕ сыдӕй мӕлы, сыдӕй. Ай, бирӕ, ахӕрӕм-ма ныртӕккӕ. Цытӕ дзурыс? Цытӕ дзурыс? Нырма гыццыл у. Раст зӕгъыс, айрӕзӕт уал, дзидза дзы фылдӕр уыдзӕн, уӕд ӕй ахӕрдзыстӕм. Мӕнӕ цы дзӕбӕх у! Цу, мӕ хур, истӕмӕйты уал ахъаз, хъӕдмӕ ауай. Ӕрмӕст дӕхи хъахъхъӕ, хъӕд ӕдылытӕ йӕ тӕккӕ дзаг у. Сывӕллон сыгъдӕг даргӕ у. Сывӕллон чъизи нӕ уарзы. Ты кусыс, папаша? Нӕма уыныс ӕви ӕхсын родӕн? Рувасдӕрӕй дзырдта, иумӕ дам ӕй хӕрдзыстӕм. Хӕрдзыстӕм, хӕрдзыстӕм, о! Фендзыстӕм. Ома о, роды фыд. Эй, цы кодтай, эй! Уый дын цы кодтой? Фӕтъыста мын сывӕллон дзыхы папирос! Хормаг дӕн. Му-му. Акӕс уал дзы, дӕу тыххӕй у. Цард ӕви хосы мӕкъуыл? Герасим! Кому? Цом, ӕз дын хӕринаг ӕрбахастон. Цы кодтай, мӕ сыхаг? Мӕ зӕрдӕмӕ сука кодтай ацы чиныг? Му-му. Хъус-ма, рувас афтӕ, бирӕгъ, дам, нард род хӕссы. Чи? Ӕз? О, уӕвгӕ хӕссын. Хъусыс, хъамыл хуы афтӕ. Ӕз, дам, дӕуӕй гуырд нӕ дӕн. Та дзурыс, мӕнмӕ ӕрбакӕс, мӕхи халдихтӕ, бамбӕрстай? Уӕдӕ, хӕрын мӕм цӕуы. Оу, бирӕ. Ахӕр. Бирӕгъ, дӕ род айрӕзти. Цытӕ дзурут? Нырма гыццыл у. Ницы кӕны. Не ппӕты фаг дӕр у. Нӕу! Мӕн у, мӕн! Дӕ уд ныр та мах. Уадзиккам ын ӕй. Нӕ! Ерун нӕ дзырдтон, уадзӕм ӕй. Мӕ хъӕбул! Папаня! Ну вот то-то, а то мама, мама.